Haimena je tingchu mai, zai haimena je kelum, namai keriekeu zie 28 tingkum 2024 ntak mai tingchua, kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kakleube kahechibe pedai ze nzenai keriekeu zie 27, kam mai tingchua ge ngkime gu hênamkia sipai United National Liberation Front, UNLF me mina hai riame ne ngkime kelum ze hênam herai tewbe bam satang Kukime keloa ge kanggibe gene, Kukime keloa reime satang keloa ge bamme mina hangkat chai di zaine mina hangkat kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine mansapaume ne sa ze satang Kukime keloa ge ngkime gu hênamkia sipai United National Liberation Front, UNLF me ne kelome je kanggibe ge ze tat tibe Indian Republic Day 75 kahengibe mai ge Military Gallantry Award ngaube peu ngkimpeu Colonel Akash Oinam ne kang nga lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe 75 Indian Republic Day kahengibe mai ge Military Gallantry Award ngaube peu ngkimpeu Colonel Akash Oinam ne nga beibe ziegene United National Liberation Front, UNLF ngkime gu hênamkia sipai mina hai riame ne wang ze ngkime keloa je hênam herai tewbe bam satang Kukime keloa ge kanggibe ze tewpui lu lei ze kacheu de lei. Zaine chige keloa reime mina hangkat chai dibe peu zi ze Tilminlun Kongsai, petingkum 26 Saikul ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze satang Kukime keloa, ngkime keloa je hênam herai tewbe bam ge keloa rei ra hangge lang gai kau lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge ruling teime Bharatiya Janata Party, BJP me ne nzenai keriekeu zie 27 kam mai ge North East State kena Arunachal Pradesh benai Sikkim State ge wang dai rabe Lok Sabha election bam rabe lam gene election in-charge benai co-in-charge hangge kelang gai de lei ze kacheu lei. Zaine chipau ruage BJP me ne Assam gene Minister Ashok Singhal ze Arunachal Pradesh ge Lok Sabha election bambe ge party lam gene pie ra in-charge hangge lang gai, zaine Sikkim ge Lok Sabha wang dai rabe election bam rabe lam gene party lam gene pie ra hangge in-charge hangge Bihar gene Member of Legislative Council, MLC, Doctor Dilip Jaiswal ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge ruling teime Bharatiya Janata Party, BJP gu National President JP Nadda ne nzenai keriekeu zie 27 kam mai ge rangba gai de lei. Indiaram ge Lok Sabha wang dai rabe election bam rabe lam gene state in-charge benai co-election in-charges hangge state 23 ge lang gai ne lei ze, zai chipau ruage North Eastern State gene du Arunachal Pradesh benai Sikkim State ge du lang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Wikipedia ge lia gaibe chai sui ze Indiaram ge Lok Sabha members 543 gu henai kum tingkum 2024 ge General Lok Sabha election bam rabe ze keram keu mak na kepeikeu henai kum tingkum 2024 ge bam gu lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze Indiaram gu Election Commissions of India, ECI me ne peting ze rangchi gai mak rei lei. Zaine Assam Golaghat District gene policeme ne kunda kie kahegame mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu de lei, zai pe dagene kunda kie du nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai chige policeme ne nîm nibe peu zi ze Jogu Pegu, zaine pechu ze Mohuramukh, Bokakhat area of Golaghat District gene nîm de lei ze kacheu lei. Zaine chige kunda kie kahegabe peu ne tat tibe keriekeu zie 22 mai ge kunda pui ze tewchat lu ze pe kie lu tat ti lei ze kacheu de lei. Zaine kunda pui ze Maklong Forest Area Camp under Agoratali Forest Range of the Kaziranga National Park gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige policeme ne nîm nibe peu dagene AK rifle gimi kat du nîmpat lei ze kacheu de lei. Zaine Assam DGP GP Singh ne sa ze chige AK rifle nîmpatbe zene kunda pui ze kapchat kau lei ze kacheu de lei. Zaine Indigo flight kelimbung Mumbai gene Lucknow tatbe, Mumbai gene Lucknow tatbe kelimbung Indigo flight lungge mina hangkatpeu ne hebam kangge bomb la lei beibe ziegene tat tibe keriekeu hezie 26 rimai tingmuî muiding hi ge neilimbe chige Indigo flight Mumbai gene Lucknow tatbe tatchu ridi ze nchat kakena sau gai di de lei ze kacheu lei. Zaine chige passenger mina hangkat petingkum 27 kau ne Mumbai gene Lucknow tatbe Indigo flight kelimbung lung hebam kangge bomb la lei beibe ziegene Mumbai policeme ramme wang ze peu de lei ze kacheu de lei. Kagene chige Mumbai policeme ramme ne mâ du ngau makbe ziegene Indian Penal Code chai ze pechu nîm lu ze pa ne ndaitew beibe ziegene aigum kacheu mei kacheube lam ge investigation lu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge heturambe ki dilangbe Supreme Court pungbe tingkum 75 pungchang dibe Diamond Jubilee kahangibe Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai keriekeu hezie 28 ntak mai tingna nding hi dezaine kahangibe latpatbe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar gene Bihar gu Chief Minister Nitish Kumar zaine Janata Dal United, JDU me ne India Bloc Alliance ge bam ta di ze kagene BJP ge herua gaibe tewka'ntipbe tâ namai keriekeu zie 28 ntak mai hegî nchat 3 aigumbe hige tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine mansapaume ne sa ze Bihar State gene Janata Dal United, JDU ge besuitewme mina hangchumme keda ra hangge Raj Bhavan tat ti lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Indiaram ge wang de rabe tingkum 2036 kum dezaine ka'ntabe Olympic benai Paralympic Games lat gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge wang de rabe tingkum 2036 kum dezaine Olympics benai Paralympics Game ka'ntabe lat dezaine France kedeime ne nga gu lei ze France kedei gu President Emmanuel Macron ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai President Droupadi Murmu suage salia gai de lei ze kacheu lei. Zaine France kedei gu President Emmanuel Macron ne France kedei ge Indiame hangge nta kahelibe bam ze du teleu ze latpat kai gu lei ze du pesam hat kai de lei. Zai chuna ting ge India menai Franceme nguapuina kattewbe ze nti bibi ze lamui de lei. Tat tibe lo 75 India Republic Day kahangibe mai ge du hesang chang ze chief guest chang ze France kedei gu President Emmanuel Macron ne wang gai de lei. Zaine Chiname ne Taiwan kedeime je penui lungsuitew hereu ze tat tibe ri mai tingchu ge Taiwan kedei taige penui gu herei neilimbung 33, zaine hereitewbe hedui 60 lang gai de lei ze Taiwan kedei gu Ministry of National Defence ne sa lei. Zaine Chiname ne Taiwan kedei taige tat tibe ri mai tingchu ge penui gu herei neilimbung 33, zaine hereitewbe hedui 60 lang gai nibe ze nzenai kam mai riâ bam chang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Taiwan kedeime ne kakpat dai ze penui gu herei neilimbung hedui henei hereitewbe zaine air defence missile system ramme ze lang gai de lei ze kacheu lei. Chiname gu sipai People Liberation Army, PLA me ndaige lamei kacheube pi lu ze action lu ra hangge. Zaine Taiwan kedei gu Defence Ministry ne sa ze Chiname gu herei neilimbung 13 â Taiwan kedei Southern and Northern Air Defence Identification Zone gu chang lei ze du kacheu de lei. Zaine Chiname ne Taiwan kedeime je penui ra tabe za US kedei gu National Security Advisor Jake Sullivan benai Chinese Foreign Minister Wang Yi ne Bangkok gene hedau ra hangge kamkeu gaibe lam gene lei ze du kacheu de lei. Zaine China menai Taiwanme kakge mesui hereube kakleube chu dibe ze tat tibe tingkum 2020 kum ge chu di de lei. Zaine tat tibe tingkum 2020 kum gene seu ze China Beijingme ne Taiwan kedeime je kedung ze penui suitew hereu ze penui gu herei neilimbung ramme hereitewbe hedui henei zaine be ze kecham chambe ramme ze Taiwan kedei taige teiwang ze lang gai chu di de lei ze kacheu de lei. Aigene namai keriekeu zie 28 tingkum 2024 ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.